Nyob zoo os kwv peb Hmoob, kuv tuaj ntawm no kuv yuav tuaj pab koj ib zaj tswv yim thiab. Kuv pab tsis tau dab tsi los tsuas pab koj tu siab rau koj qhov koj mus tos yawm txiv, tsis pub koj coj koj poj niam rov qab los. Peb ua kwv tij ces peb yuav tsum sib pab, peb cov nyob deb ces peb tsuas saib saum koj tshooj YouTube xwb os. Nyob nej cov kws nyob ze zog ces nyob nej kws Txooj Hlau los kws koj Npog Doo los kws koj Npog Theeb los cov kws nyob ze pem ces koj mus txog pem lawv pab tau koj. Peb cov nyob deb rau nram no ces peb tuaj tsis laus ces peb tsuas hais lub dag lub zog, hais lus lus tuaj txhawb koj lub dag lub zog xwb. Txawm li ntawd los kav liam txhob tis muab xav hais tias tus ntawd yog li, muab tso pov tseg tias txhob yuav txhob xam li ntawd. Ho mus nrhiav dua lwm tus zoo dua thiab. Tej zaum tus ntawd tsis yog tus, tsis yog ntawd thiaj tsis raws li, hais li muab ua li ntawd xwb. Tej zaum koj mus yuav dua lwm tus, tej zaum yuav tsis yog tus ntawd thiab ces koj txhob xav li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los hnub ntej kuv twb hais qhov me me tuaj koj tab sis mas xyov koj puas paub puas pom thiab. Ua li kws peb hais, lawv tsis pub koj hais yuav tsis pub koj hais ces koj yuav tsum tso tseg thiab. Koj cia lwm leej lwm tug mus nrog lawv cem nrog lawv sib tawm tsam seb lawv puas thim xav dua xwb. Hnub kwv Nkauj Lauj nws ho muab koj ua qhov video hais tias yog kwv Nkauj paub koj poj niam lub neej niam tom ntej koj ho muab hais tawm, kwv Nkauj ho tu siab ces nws ho tsis hais lawm los peb hnub nws tsis tham qhov ntawd. Nws muab nrauj tseg thiab ces koj txhob xav li ntawd. Vim yog tsam no niam tais yawm txiv tsis pub ces koj kuj kav liam cia lwm leej lwm tug cia cov nraud lawv ho cem ho hais thiab. Koj ho puas yuav zoo koj lub siab? Qhov tiag tiag raws li kuv tij nti zaum kuv hais mas poj niam tsis yog tag nws thiab. Koj kuj kav liam cia lawv lwm leej lwm tug hais kom seb koj poj niam Nkauj Sua lawv puas thim xav dua thiab. Ua neej nyob ces tsis muaj tus yuav zoo tag tag na. Txawm koj txawm kuv txawm lawv los tsis muaj qhov zoo tag tag. Neej nyob yus tsuas nyob raws li yus txoj hmoo, nyob txawm yus daim ntawv noj ntawv haus xwb. Vim yog yus tsis txawj ua neej li luag tej, yus tsuas pom yus lub neej tsis pom yus txoj hmoo ces qhov yog yus tsis ua, qhov tsis yog ua quj qees ces ua tham kawg ces zoo li ntawm neb ob niam txiv ko ces tej tug, tau tej tug yawm txiv zoo ces kuj tsis luaj twg, tau tej tug yawm txiv phem ces ua li nkaus nkaus tias nws mas nws yuav tos ntsoov kom koj coj ib tug kwv tij mus hais kom muab nrauj kiag xwb os. Qhov tiag tiag ne kuv, thaum thawj thawj zawv na yog koj kheev lam muab coj ib tug kwv tij mus ua kiag qhov mov los qhov zaub noj kiag tas hais muab kho kiag du lug ces koj yawm txiv koj poj niam hais tsis tau koj li os. Ces hais txog twg los yeej hais tsis tau koj dab tsi li os. Li cas ua los hais tsis tau koj dab tsi os, tab sis tsam no tsis ua twb ua tas ces muab kav liam txhia, muab tso pov tseg txhia. Txhob xav tias tus ntawd yog yus le. Poj niam tshuav coob tseem tshuav ib txhia. Hluas nkauj los kuj muaj, tej poj nrauj poj ntsuam los kuj muaj ces mam nrhiav dua tej zaum tau tej tug tseem zoo zog thiab. Ua li koj poj niam ob hnub neb tseem xib cav cav saum YouTube cav saum Facebook ces tej qhov koj twb hais tsis tshua los ib lus ne, koj poj niam twb hais tau ob peb lus, nyom tag npawm koj ces kuj tsis tog thiab. Nws zoo ces nws thawj tus txiv yog nws tsis nrauj mas Nyias zoo ces thawj tus txiv nyias tsis nrauj, nyias yog tsis yuav nyias yog tsis nrauj li ces lawv kuj tsis nrauj nyias thiab ces kuj yog zoo sib txawj tas. Zaum no zoo los kuj tsis yog zoo tiag tiag, nyias kuj yog, piv yog neeg phem thiab ces zaum no nrauj koj zaum ob thiab ces tsis muaj leej twg xoj. Peb cov txiv neej nim no nyob peb teb chaws Nyab Laj no, peb cov txiv neej tsawg lawm, xyov poj niam coob na, ib lub zog tsis muaj ntau, muaj li plaub tsib leeg, ib ob leeg coj poj nrauj yog poj ntsuam los yog tej ntawd muaj ntau na. Ib lub zog tsis muaj ntau li, muaj ib ob tug na. Twb tsis hais ntawm nej tej ko, ib thaj tsam ntawm peb no mas ib lub zog mas yus tsis muaj ntau hlo twb muaj ib tug ob tug poj seem, poj niam na. Ntshe tus koj tsis nyiam xwb, yog tus koj nyiam tus koj ntshaw mas poj niam tsis tag rau nws ne. Yus ib co kwv tij ces kuj sib pab thiab. Koj nyob deb los kuj peb kuj nyob deb thiab ces tej zaum ntawm koj ces kuv los tsis tau tuaj txog zawm tab sis ntawm peb ces koj twb tuaj txog lawm. Ces yog koj xav paub tias koj tiv tas los txog kuv lub YouTube no ces kuv thiaj mam qhia koj, koj tuaj los nej mam tuaj teb chaws tom no ho nrhiav dua seb. Tsam no koj poj niam loj los nws ho tsiv pem Suav, koj los poj niam ob los nws ho muab koj nrauj kiag li ntawm ko ces kuj pab koj tu siab thiab. Luag tej laug xwb hais tias laj luam ces zoo thawj ntsug, niam txiv nkauj nraug, niam txiv ces zoo thawj tug no ces yog yus thawj tug tsis zoo ces lwm tug ces yeej tsis zoo thiab me kwv. Koj txhob xav cas, mam mam nrhiav. Xyoo no koj txhob yuav na, kuv tij hais koj xav yuav yuav lwm xyoo xiab xyoo koj nej mam yuav na. Qhib xyoo tshiab no koj mam yuav mus ces tej zaum yuav tsis cas ua, vim yog koj tsis taus dhau xyoo no mas koj yuav koj tus poj niam ko mas, koj tus qhov niam loj qhov nws tsiv pem Suav tsis ntev no mas zoo ib yam lub qhov txhoj mas nws tsis tawm dhau, tsis tawm dhau lub sij hawm mas koj tsis cia li yuav mas neb yuav ua li ko thiab, thiab muab lawm pov tseg li ko. Ho yog koj taus dhau xyoo no ces tej zaum koj mam yuav ces tej zaum ib yam kws koj dhau qhov kev txom nyem, ntu txom nyem lawm ces tej zaum twb tas lawm ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Txawm li no mas mam nrhiav mam yuav poj niam tshuav coob, tsis yog nws tuaj leeg yog poj niam. Peb teb chaws no ces tseem tshuav coob coob thiab ces tsis hais tom nej tsis hais tom peb no, yog los peb poj niam Hmoob nyob Laj ces tseem tshuav coob, cov kws hauv tsev nyob hauv tsev los kuj muaj, cov kws mus ua dag ua zog los kuj muaj. Cov ntawd mas yog nws tsis muaj liaj teb mas mus ua xwb, ho yog muaj liaj teb ua ces kuj tsis mus thiab. Tab sis cov kws ua li koj poj niam niam yau ko ces nws twb nrauj zaum ib tsis tag nrauj zaum ob ces koj txog koj zaum no, txog zaum no ces nrauj koj thiab ces txij yav tod ces yog tsis muaj leej twg xoj ntau os. Koj tsis hais los ua li cas ua los yeej los qhov kws lawv yuav ces ntshe lawv kuj me ntsis ntshai os, ob zaum mas lawv ntshai os. Ntshe tsam ib tiam neej kuj tsis muaj leej twg xoj nws thiab mas. Yog hais tias lwm hnub muaj neeg xoj no los yus hais tias yog tim yog yus tsis zoo na. Hais tias yog lwm hnub yog tsis muaj leej twg yuav ne ces thaum ntawd ces nws paub. Kuv tsuas xa xov no rau koj kwv xwb, leej twg hnov los pab xa mus rau kwv Pheej Hmoo thiab. Koj tshooj YouTube los kuv niaj hnub saib niaj hnub pab koj txhawb nqa tab sis vim yog koj tsis paub peb xwb. Koj paub ces tej zaum koj twb saib. Koj tseem ua cas ua los koj txhob txwv qhov tias tsis pub lwm leej lwm tus hais na. koj kuj txwv tso los leej twg, lawv twg leej twg xav hais los koj kuj txwv tso rau lawv hais, lawv muab nyias cem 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 ib lub sij hawm saib nws lub siab puas yuav ntxheev thiab. Tsis tas los ntawm koj yawm txiv los tej zaum koj cov lus koj qhov nyuag hais ko mas kuv twb tsis tau noog tas tab sis mas tej zaum koj yawm txiv tsis tshua xav pub koj yuav, lawv thiaj ua ne ntawm koj xwb. Tab sis zoo rau qhov kws neb mus ob peb leeg es koj yawm txiv tsis muab koj, lawv tawm los yog ncaws tawm xwb. Yog koj twb leeg mus los yog li cas mas tej zaum koj yawm txiv muab koj ncaws los muab koj ua tiag cem sab qhov ko xwb. Tab sis yog koj kuj coj kwv coj tij mus ces lawv kuj hais tsis tau li cas ua ces kuj kav liam. Txawm ua li cas los nyob ntawm lawv xwb. Lawv xav tias lawv ua ntawd lawv tus ntxhais yuav tau tus yawg ntxiv, tau tus vauv ntxiv tab sis tej zaum tsis muaj leej twg yuav. Ces txoj kev ntse leej twg los zaum ib txog zaum ob xwb, ob zaum peb zaum ces leej twg xav yuav los kuj ntshai, leej twg xav yuav los kuj ntshai. Ua li ntawm peb no muaj ib tug nyab na, nyob yog peb cov yawm yij li tus nyab na, nws ob niam txiv chim chim, sib chim sib chim ces ua ces tus tub kuj tu siab, tus tub cia li mus dai tuag. Ib zaum ces nws mus pab, zaum thib ob ces cia li tsis kam mus pab ces nws tseem tsom tsom teeb rau kws nws mus dai thiab no ces tom qab no leej twg tuaj pom, leej twg tuaj hnov los leej twg yeej los hais tias, u, xav yuav tab sis nws twb ua li ntawd nws twb tsis pab nws tus txiv, nyob tsam yus yuav ces ho laj. Tus ntawd mas twb tsis tau yog tso los twb yog cav ua li ntawd rau nws tus txiv xwb, nws tus txiv tuag ces thaum kws nws tus txiv mus dai tuag ces nws ho tseem tsom teeb rau kom nws pom kev mus dai thiab no ne mas lawv leej twg hnov lo lus ntawd ces leej twg tuaj hais yuav los lawv txhaum kiag tias nws ua li ntawd xwb, yog nej yuav los yuav, tsis yuav kuj kav liam. Tom qab lawv tuaj hais ob peb leeg, tuaj noog peb leeg, lawv tsis kam xauj ne os, lawv tsis kam yuav ne os. Ces nim no niaj hnub tseem nyob thiab. Qhov no ces kuv los nyob deb kuv kuj thaij tsis tau nws rau nej saib tab sis mas mej txhob xav cas thiab. Lwm hnub kuv mus ntsib no ces kuv mam thaij rau nws saib, nej saib, kuv muab piav me ntsis rau nej paub. Txhob xav li cas na. Tau kawg nyob zoo na, nej cov kwv noj qab nyob zoo txhob xav li cas thiab. Ua siab ntev ntev thiab ua siab zoo. Txawm li cas los tsam no txoj kev tawm tsam ces koj kuj muab tso tseg cia lwm leej lwm twg hais thiab. Tsaus ntuj lawm ces twb tsis pom kev ces kuv lam thaij no ntuj los kuv los kuj tsis khoom, niaj hnub ua liaj ua teb xwb kuv twb tsis khoom li thiab, koj txhob xav cas na mas. Thaum kawg vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab no. Nyob zoo na tsoom kwv tij tsoom phooj ywg sawv daws na.